Kecap, kecap, kecap. Kepala dong, eh. Tolong, weh. Jauh tadi, jauh tadi. Baik tuh. Beta paling senang di pengalaman sih. Dia paling sial nih. Jadi dia kuatnya di rambut. Ini Samsung. Dua tuh. Oh, sama yang kita. Apa itu? Masih tulang, masih. Biji sudah. Enak. Kiri, kiri, boy, kiri, kiri, boy. Kiri, boy. Enak! Woi, masih. Sandria lompat mo. Pergantian pemain dari wasit. Masuk Robert nomor punggung 2, keluar Etus nomor punggung 8. Enak. Alah. Demikian pertandingan babak pertama dengan skor sementara.